Bu işin ardında Asporço ile Flavius mu vardır dersin? Onların verdiği izinliktir Alaaddin. Ben kıblemiz bir olanlardan şüphe ederim. Sultanı koruyun! Her kim ki fitneye ateş çakar, onların da akıbeti işte bu olacaktır. Asporço ile Orhan büyük bir cenge tutuşacaklar. Orhan'ı o meydanda yalnız koyacaksın. Cenk meydanında arkanı kollayasın. Komutan Flavius. O savaşı başlatan sensin. Bugün cenk meydanında bitirecek olan ise benim. Ben de veziri Alaaddin Bey'in icabına bakayım o vakit. Orhan'ı yıkana dek elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Uzatmaya gerek yok, söz bitmiştir. Öyleyse gayrı vakit meydana inip pusatla konuşma vaktidir.